Saluton al cio, e arrivo dia via, dio. Hodio de nove mi volas paroli per i hazardai afferoi lau place. Do antau quelcae monatoi mi tut hazarde decidis che mi volas farigi membro de UEA, char mi iel spirite volas subteni la laboron de la associo, cae mi decidis bone, do mi simple farigios membro. Do mi iris alla retaio, cae mi accettis membrezzon, cae prescal tui poste forgesis per la afferro, char mi faras nenion con UEA. Mi ne iras al congresso, mi ne parolas con homo, en UEA, mi ne usas la grupoin, mi estas en neniu el la grupoi al labor grupoi, mi ne scias. Ciucase, mi tute forgesis pri la afero, sed hieraŭ mi ricevis grandan amason da Esperanto gazetoj de UEA. Do tio, kompreneble, tre interesas min, kaj mi volas montri tion al vi. Sed, unu momenton, unu el la gazetoj ne estas de UEA. Temas pri aborigena lingvo, aŭ aborigena, mi forgesas. Ciucase, temas pri ĉi tiu aborigena lingvo aŭ indigena lingvo el la norda parto de Aŭstralio, do mi volas legi tion poste. Sed nun mi volas montri al vi la gazetoj. Do, esence, mi ricevis gazetojn de Tejo kaj ankaŭ de UEA. Kai mi ne scias tion, sed ŝajnas ke mi nun estas membro de Tejo, do mi kredis ke mi estas ne sufiĉe juna, sed ŝajne mi ja estas. Ĉiukaze mi havas gazetojn de Tejo kaj gazetojn de UEA, kaj mi volas paroli pri la diferenco laŭ kvalito. Do ĝenerale la enhavo de ambaŭ temas pri diversaj aferoj, povas esti pri Esperanto-agadoj ĉirkaŭ la mondo, aŭ povas esti simple pri ekzemple la pandemio aŭ diversaj intervjuoj. Ĝenerale la enhavo de ambaŭ ne tiel interesas min. Simple pro tio ke mi ne vere volas legi pri la pandemio, pro tio ke mi ja travivis ĝin, kaj diversaj intervjuoj, ekzemple kun muzikistoj kaj tiel plu. Ne vere interesas min la artikoloj pri Esperanto el Afriko kaj Ĉinio interesas min, ĉar tiaj partoj de la mondo estas sufiĉe malproksimaj de mi, do mi ŝatas legi pri tio. Kulture ili estas malsimilaj. La diferenco esence estas ĉi tio. Esperanto estas pli longa, havas multe pli da paĝoj ĝenerale ol kontakto. Laŭ mi, kontakto estas pli bonkvalita aspekte kompare kun Esperanto. Mi vidis ke en Esperanto la bildoj ofte ne estas tiel bonkvalitaj, do mi ne scias kial, sed ĉiukaze, ĉu mi ĵus trovis artikolon pri jutubisto? Panelo. Ne. Estas strange, ĉar kiam mi vidas ene, ofte mi vidas fotojn de homoj kiujn mi persone konas, do mi renkontiĝis kun ili antaŭ pluraj jaroj kaj mi vidas tion kaj mi diris: "Ho, vi maljuniĝis." Ho, verŝajne ili pensas same pri mi. Ĉiukaze, mi ricevis multe da gazetoj kaj mi devas legi ilin. Do nun mi volas paroli pri tio kion mi ja ĝuas legi. Do ekzemple lastatempe mi trovis tradukon de la fama sed tre malnova angla libro kiu nomiĝas Princess of Mars en Esperanto, Princino de Marso, kaj mi tre ĝojplenas pri tio. Do mi tuj elŝutis ĝin kaj mi komencis legi, kaj la traduko estas tre bonkvalita, estas tre alta, sed ŝajnas ke iu kopiis ĝin de eble fizika libro kaj kelkajn fojojn simple enmetis strangajn vortojn, mislitrumojn de kutimaj vortoj. Ekzemple ofte oni mislitrumis la vorton vojo kaj anstataŭe skribis vujo, mi kredas. Sed ĉiukaze, se vi povas preterrigardi tion, ne estas tiom granda problemo. Do mi jam en unu nokto legis duonon de la libro, mi sidis tie dum horoj kaj simple legis ĝin, do mi tre ĝuis ĝin. Sed mi devas diri, se ĉi tiuj libroj estas sufiĉe malnovaj, mi kredas pli ol 100 jarojn, do vi devas memori ke la intrigo povas esti iom seksisma kaj tio plu, ĉar temas pri alia epoko, pri aliaj moroj. Do simple memoru tion kaj legu la intrigon, kaj estas ege interesa, ĉar temas pri sciencfikcio, pri homo kiu vojaĝas al Marso kaj tie renkontiĝas kun diversaj strangaj monstroj, bestoj, princinoj kaj tio plu. Mi tre ŝatas ĝin, sed tio por mi ĝenerale estas problemo pri esperantaj verkoj. Mi ne vidas tiom multe da sciencfikciajn esperantajn verkojn, kaj mi tre ŝatas sciencfikcion. Fek al tiu vorto, estas feka vorto, ĉu ne? Mi volas demandi vin
ĉiujn. Ĉu vi konas bonajn sciencfikciajn verkojn en Esperanto? Ĉar mi volas legi ilin. Mi ŝatas tiajn librojn. Do ekzemple, mi nun volas paroli iomete pri miaj plej ŝatataj filmoj. Do se vi neniam spektis ĉi tiujn filmojn, vi devas spekti ilin. The Expanse estas angla televidserio. Temas pri kompreneble la kosmo bataloj en la sunsistemo pri kolonio sur Marso kaj la tero kaj la bataloj inter ili kaj la intrigo estas ege profunda. Mi tre ŝatas ĝin kaj ankaŭ estas Starship Troopers, kiam mi estas juna kaj mi ankoraŭ de tempo al tempo spektas ĝin. Mi tre ŝatas. Do mi volas scii, ĉu vere ekzistas tiajn librojn en Esperanto, ĉar se ili ekzistus, mi tui volas legi ilin. Mi scias, ke ne ekzistas tiajn filmojn, sed ankaŭ estas alia granda manko en Esperantujo, kaj tio estas aŭdlibroj, aŭsonlibroj. Ne estas tiom multe. Mi vidis ekzemple estas Alico en Mirlando, kaj jen mi jam aŭskultis ĝin. Estas bona, sed tia rakonto ne vere interesas min, sed mi jam aŭskultis la tutan aŭdlibron, ĉar ne estas tiom multe. Sed mi volas scii, ĉu eble vi konas librojn kaŝitajn, kiun mi povas legi pri sciencfikcio. Ĉiukaze, mi jam balbutis tro multe, do mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi manĝigos vin per ĉi tiuj gazetoj, kaj vi ĝuos ĝin.